What's up? Kamusta? So ngayon, kakabit lang natin to. So, rearset to. So, buo siya, hindi siya half shifter. So, CNC Racing yung brand. Italian special parts. Yun yung box niya. So, sa ano to pang raider carb siya. So, wala na naman to kasi inaayos na ng tito ko sa baba. Parang inuumang na. Ito nga pala yung nabaklas. So, gantong-ganto rin yan. Rearset siya. So, pati yung foot peg ng sa likod, mapapalitan. So, dito nilalagay yung pipe. Dito nakakabit. Ito yung sa preno. Tapos nagpalit din ata ng RCB master pump. So, ganito lang din yung pinalit. Yung nakalagay dito na bago, same version, same color, same brand. Ganito lang din yan. Yung inaayos kasi sa baba. So, sana mahabol pa natin paano ikabit. Ito yung sa kanan. Sa preno. Din ito yung sa cambio. Katulad din to ng akin kung paano magkabit. Kaya nga lang, ito, rearset. Mahaba siya kumpara sa single. Tapos, ito yung sasabi ko sa inyong MotoGP style. So, ang style nito, 1 up, 5 down. So, maganda rin to. Itong CNC brand na to dahil makapal siya. So, ano na to, 6 years na tong tagal na ito. Yun, may mga kalawang-kalawang na. Matagal na rin siya kaya pinapalitan na ng tito ko. Tapos kung gusto nyo makita to ng actual, comment lang kayo sa baba. Tapos picture lang ko sa inyo kung paano maglagay. Paano magkabit. Kasi rearset to Hindi lahat ng nakalagay dito, mga tornilyo, hindi siya minsan magagamit Kasi sa master pump, doon medyo maarte siya kasi ibibleed pa siya. So maraming position to. Sa raider carb, hindi siya yung isang salpakan lang talaga. May i-convert at may i-convert ka din. Pero maganda siya. 6 na taon na pero buo pa din. Yung sa kabila, ito. Yung MotoGP style. Wala pa naman sira to. Hindi pa naman siya nasisiraan sa biyahe kahit saan. So itong tapakan, tibay pa. So yan lang. CNC Racing Rearset. Habulin na natin paano siya ikabit.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Some days I feel